Inniu le Chearta an Duine, a catí a bhfuil se tábhairte. Bhfuil tá sin seo an gaelscoil 1 inniu le eolais a eil. Dóid gur curthaí fógra Chearta an Duine in 1928 agus bhí trotha Chearta ach níl na Cheartaí seo ag aithin duna. Tá an tá agin in seán éireann mar tá ag ampairt le áiteanna eol fad an dún. Tá an Chearta oideachas agin, tá an Chearta sláinte agin agus tá an Chearta bí agus teotha eile an seán éireann. Well, we're much Chearta and sláinte agus we're much mar ba Chearta go mé le an Chearta gatainne codú eil má tá siad chin na gortaithe. Bhí an lá seo aonanta simú le fóm faoi agus na daine a bhaineann leis cosa le Malala Yousafzai agus na daine eile ar chuid ar son oideachas caileanna. Tá se fógrathe ag na naisinéntaithe gur beidh séime an léis am dhéana ná ar Chearta ar dóchaí a Chearta, agus go gaithear Chearta an Duine a hasint don chead lúine le. Nuacht Cúla4, gaelscoil 1.